Drei. Aj, dođi. Aj, dođi ovdje. Dođi, ajde. Ne Šuća, nego ti trebaš dođi. Šta je, Ugo, šta je? Dođi, ajde. Nemo me sad napašt odmah. Dođi, ajde. Dođi. Šta ću čekat? Češ kukuruzića malo. Gledajte malo kukuruza slatkoga. Gledajte kukuruz slatki. Lekao biti. Nećeš kukuruza. Ti mene samo zezaš. Ti mene zezaš. Ne mogu ja malo pojesti kukuruza. Mogu li ja malo kukuruza pojesti? Čekaj. Šta ću čekat? Šta lipo. Ti se svidja kukuruzić. Ti ćeš kukuruze. Još. Jedan meni, jedan tebi. Meni malo više. Bzzz.
Ποιος κουκούρουζε. Αμένει όπως είσαι στο πόλο. Σάγιος ο Κεσιός. Ο Κιος Ιάννη Κοτώ. Ερμός. Κιος Ιάννη. Τι ποιος. Στάνη. Του γοιά. Έτσι. Τα πιέραν. Τι είπε και ίσα. Α, βελτίος. Ωε, μόι. Μόι. Μόι σταν η άτσο. Ρωτέ πιέταν. Само ти бриши о мене, нема везе. Сами ти дјавелицу. Само не мој убосцање, молим те. Знам те. Шо се смееш? Ви се сапио. Но? Кој си то са се покупите? Вите. Ајде, бок угол.